désormais dans l'arène judiciaire depuis ce vendredi devant un tribunal fédéral du Massachusetts. La prestigieuse université américaine a porté plainte contre les coupes budgétaires de 2,6 milliards de dollars. Une juge vient de prier l'administration Trump de justifier le gel de ses subventions. Pour le président américain, l'université est qualifiée de bastion de l'idéologie woke. Récit Loïc Chalavon. Devant le palais de justice de Boston, des étudiants, des professeurs et des anciens élèves d'Harvard, tous réunis pour défendre la liberté académique de la prestigieuse université face à l'administration Trump. Ils sont en train de s'attaquer à notre capacité à apprendre, à penser, à nous exprimer, à agir, à enseigner et à faire de la recherche à l'abri de toute ingérence politique. Ils se permettent d'intervenir sans tenir compte ni de la Constitution, ni des lois fédérales et des procédures qui en découlent. Depuis plusieurs mois, la Maison-Blanche cherche à mettre au pas la plus ancienne et la plus riche université du pays. Elle l'accuse de propager l'idéologie woke et d'être un foyer d'antisémitisme. En avril dernier, l'administration Trump gèle 2,6 milliards de dollars de subventions fédérales destinées à Harvard. En réponse, l'université pousse l'affaire devant les tribunaux et accuse le gouvernement de se servir du gel de ses subventions comme un levier pour tenter de contrôler les prises de décision de l'université. Sans attendre la fin du procès, le président américain Donald Trump fustige déjà la juge en charge de l'affaire. L'affaire Harvard vient d'être portée devant une juge nommée par Obama. Elle fait n'importe quoi. Et je dis cela avant même d'avoir entendu son verdict. Comment cette juge anti-Trump a-t-elle pu être chargée de cette affaire? Si son verdict est contre nous, nous ferons immédiatement appel et nous gagnerons. Le verdict est attendu dans les prochaines semaines. L'affaire est suivie de près par les autres universités de l'Ivy League américaine, pour qui la décision pourrait faire jurisprudence.